á morgun og þá kláruðum við alveg strax og bara óþarlega svona asnalegt fannst mér eitthvað. En hérna já, ég einmitt fór að horfa á Buffy the Vampire Slayer hér og það er með svona hún bara, ó, ég nenni sig ekki. Það þarf ég að vera í þessu hlutur og svo þetta er svo askur líka, hann vildi ekki vera í og hérna kannski er það svolítið svolítið sem er mjög líka. Ég er samt bara að segja það sem mér hvernig mér líður og ég hef verið alveg einlegaður og ég er ekki gallalaus síðan svo bara að taka á mínum köllum. Ég ætla bara að lesa þetta bréf mitt þegar það liggur betra á mér.